Nang kedua musafahah. Oh, muncul kabar fitnah dulu guru sekumpul berjual surga, bayar sekian juta, bersalaman aja dengan guru sekumpul, dijamin masuk surga. Lalu orang banyak nang kada paham menyumpahi sidin, bahjar aku menyesal beguru lawan sidin, selama ini aku kagum lawan sidin, tapi imbah kejadian sidin berjual surga tuh kam aku kada kagum lagi, kada simpatik lagi lawan sidin. Salah. Nang membawa habar nih gara-gara peragah pintar peragah tahu lalu memunculkan fitnah. Napa umpatan musafahah begambaran gana-gana tempel di dinding. Begitu ada orang datang melihat keempat musafahah kedua guru salam, alhamdulillah aku empat nang sekian, asa tenang sudah aku karena ada jaminan surga. Nah, lalu muncul fitnahan. Apa itu musafahah? Musafahah dibagikan oleh abah guru. Kemudian musafahah itu berdasarkan apa? Itu perintah Rasulullah. Apabila Rasulullah memerintah, hanya orang yang memiliki hubungan rohani dengan Rasulullah sekarang nang kuat nang kawa melaksanakan musafahah. Apa itu musafahah? Musafahah ini ucapan Rasulullah. Napa ujar Rasulullah? Man safahani. Barang siapa bersalaman lawan aku. Au safaha man safahani. Atau pernah bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman dengan aku ila yaumil qiyamah, sampai kena kiamat ya Rasulullah, dakhalal jannah, pasti masuk surga. Jadi itu ucapan Rasulullah. Ujar Rasulullah, bila pernah bersalaman lawan aku atau bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku sampai kiamat tersambung kena, pasti masuk surga. Apa pahamannya? Nah, lalu mendengar ini dengan terjemah umaijar nyamannya. Ini kan bersalaman lah, contoh kita bersalaman. Sini. Lihat, bersalaman. Barang siapa, jangan dicium, bayar, mencium bayar. Masya Allah. Umpama, Nina supaya paham. Ucapan Rasulullah, barang siapa bersalaman lawan aku, lihati kelakuan simbolnya. Barang siapa bersalaman lawan aku, sudah pernah kalau bersalaman dua ulut? Atau ujar Rasulullah, safaha man safahani, bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku. Pian kada suah bersalaman lawan ulun, ini suah bersalaman, coba bapang bersalaman berdua. Nah, barang siapa bersalaman lawan aku, ujar Rasulullah, belum tuntung kisahnya. Barang siapa pernah bersalaman lawan aku atau pernah bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku ila yaumil qiyamah, sambung-sambung terus, dakhalal jannah, sampai kiamat pasti masuk surga. Lalu amun melihat secara terjemah, masa bersalaman kayak itu aja masuk surga? Kayaknya menang kayak itu kan usah bersembahyangan, bersalaman aja lawan orang yang pernah bersalaman dua Rasulullah masuk surga. Amun memang salamannya itu kau menjamin masuk surga, kenapa Abu Lahab masuk neraka? Maka Abu Lahab tuh waktu Rasulullah lahir bukan cuman sekadar bersalaman, menggendong, kehimungan, motong onta, motong kambing. Abu Lahab waktu Rasulullah lahir kesukaan Abu Lahab paman Nabi. Akan tetapi Abu Lahab taumpati Abu Jahal memusuhi lawan kamanakan sidin, cucu sidin, apa kamanakan Rasulullah SAW. Lalu takkan neraka Abu Lahab ngalih lawan Abu Jahal. Nah, kenapa Abu Lahab nang ma'asuh, nang ma'ayun, nang menimang, atau nang lain-lain, ada sahabat nang berkhianat, misalnya ada nang munafik, atau ada kaum-kaum Yahudi dan Nasrani nang menjahati lawan Rasulullah. Bersalaman juga lawan Rasulullah, disuapi Rasulullah makan. Banyak orang Nasrani, orang Yahudi nang disuapi Rasulullah makan, nang berpelukan dua Rasulullah. Banyak sahabat-sahabat, tapi kada tak ke surga. Ada nang kada tak ke surga. Kenapa kayak itu jar bisa? Maka ujar Nabi berucap, barang siapa bersalaman lawan aku atau pernah bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku ila yaumil qiyamah, sampai kiamat pasti masuk surga. Nah, makanya jangan melihat terjemah, fahami. Nina sekali lagi kelakuan orang bersalaman, lihat bujur-bujur. Nah, ini tadi kan belum bersalaman,
Tasambung ka kadakah? Tasambung ka kadakah? Kada tasambung. Limbahnya bersalaman, tasambung ka kadakah? Tasambung. Napa nang dimaksud musafahah oleh Rasulullah nang menjadi jaminan surga? Rasulullah ini dapat ilmu tentang kebaikan, perintah sembahyang, puasa, zakat, mengaji, berbuat baik, hati jangan jahat, pikiran jangan jahat, perbuatan jangan jahat, muntung jangan jahat. Itu ilmunya datang dari Allah. Allah melalui malaikat Jibril membawa wahyu sampai kepada Rasulullah. Rasulullah sudah kada sejaman kita 1400 tahun. Semuaan kebaikan itu disampaikan sidin lawan sahabat. Sahabat menyebarkan itu sampai kepada tabi'in. Tabi'in meneruskan itu sampai kepada tabi'in. Tabi'in meneruskan itu sampai kepada para aulia. Para aulia meneruskan itu sampai ke aulia-aulia berikutnya, sampai kepada ulama, sampai kepada guru kita, sampai wadah kita. Ilmu nang dimaksud bersalaman ini adalah ilmu kebaikan. Apabila kita menggawi maksud bersalaman, tangan Rasulullah nang dibawa oleh Rasulullah dalam tangan sidin itu apa ya? Sembahyangan kada boleh ditinggal, puasaan wajib kada boleh kada digawi, bayar zakat bagi nang mampu kada boleh kada, apa tulak haji bagi nang mampu kada boleh kada. Bila itu digawi, terjamin kada ka masuk surga. Terjamin kada ka masuk surga. Allah sudah menjamin. Bukan guru sakumpul nang menjamin pian masuk surga. Itu fahamannya, mengerti kada, paham kada, musafahah umpat, tapi panderannya kada bisa, kada mengerti, kada paham. Lalu muncul fitnahan. Nang dipitnah kada pian, nang dipitnah paguruan pian. Itu musafahah. Di situ letak jaminan surganya. Nah kayak apa ulun jadi wani menafsirkan rumusnya seperti itu? Buktinya limbah tuntung acara babagi ijazah musafahah sidin kada lawas keluar Al-Quran. Artinya kita disuruh membaca Al-Quran. Kenapa ulun ini menyusun wadai ke atas meja nih? Nah artinya aku kada bebarian wadai ini. Nah insyaallah kayak itu keluar Al-Quran. Napa gerang maksud Al-Quran? Baca, iqra, baca Quran. Adakah dalam Quran itu nang menyuruh kita nih kada bakti, kada taat lawan Allah? Adakah dalam Quran itu nang menyuruh supaya kita ini kada menuruti kebaikan nang diajarkan oleh Rasulullah? Kada ada. Semuaan kebaikan. Nah barang siapa orang sudah membaca Al-Quran, tahu isi Al-Quran, mengamalkan isi Al-Quran. Al-Quran itu ada banyak, dua aja, basyirau wa nadhira, gembira dan sedih. Arti gembira dan sedih maksudnya apa? Bilanya ma'asiron Tuhan dapat kabar gembira, pacangan masuk surga. Bilanya kada ma'asiron Allah Ta'ala dapat kabar sedih, pacangan masuk neraka. Taati hukum Allah, taati aturan Allah, ikuti aturan Allah, ikuti aturan yang dibawa oleh Rasulullah, selamat hidup. Lalu dimusafahahkan sidin bersalaman, makai imamah, berselendang, bersurban. Nah itu sanatnya, musalsalnya, berpakaian semuaan di dunia ini banyak ada sanatnya. Menatak kuku tuh aja bersanat. Kayak apa sunnahnya Rasulullah motong kuku, sakahandak motong kuku kada. Maaf ulun, melarap bulu ketiak, mencabut bulu ketiak, maanu sesengot, maanu janggut, itu ada sunnahnya dari Rasulullah, ada sanatnya tuh. Kan kalau luasan ilmu sudah kalau dijelaskan semalam sanad itu apa? Itu musafahah. Terus duitnya itu pang yang bayar 3,5 juta, aku ikut cua bayar 5 juta aku kemarin itu. Duitnya ada yang 3,5 juta, ada yang 5 juta, ada yang 1,5 juta. Kayak apa itu kisahnya? Justru duitnya itu lebih lagi kuat jawabannya. Kenapa lebih kuat jawabannya? Karena amun pian meributakan duitnya, Quran Allah nang menjawabakan. Buka Quran, buka surah Mujadilah ayatnya 12. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang nang beriman, idza najaitumur rasulu faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Itu Tuhan melajari kita beradab, beetika.
Ujar Allah Ta'ala, wahai orang nang beriman, bila ikam beelang ke rumah kekasihku Muhammad, ikam belajar menuntut ilmu lawan Muhammad, ikam bermuzakarah lawan Muhammad, ikam bertukar pikiran lawan Muhammad, ikam tumpahkan keluh kesah ikam lawan Muhammad. Mode orang wah ini curhatkah sambatannya? Rasulullah kadada, penerus Rasulullah ada, ulama, guru-guru, habaib, belajar kita ke situ, berguru kita ke situ, menuntut ilmu ke situ, ma'antar hajat, baelang ke rumah sidin. Ujar Tuhan napa? Faqaddimu, ditekankan sidin pada hulu. Napa nang didahuluakan? Baina yadai, di antara kedua tangan kita, jangan belimbai datang ke rumah berguru. Baina yadai najwakum sadaqah. Nah, kita serahkan berdahulu guru ini ampun pian. Lihat guru sakumpul sidin belajar mengaji, besang minyak sidin. Fakir nih, susah nih sidin padahal besang minyak. Kenapa? Karena guru melajari itu pakai lampu colok pelitaan. Sidin membawa minyak gasan mengganti minyak perguruan, makanya ilmu sidin itu berberkat. Dilajari oleh Allah Ta'ala ba'adat. Nah, kita datang kepada perguruan menimba ilmu lawan sidin, lalu kita bahadiah, itu jawabannya lawan Quran. Bahkan amun jawaban lebih keras lagi dalam tafsir Quran, khud min amwalihim ay anfusihim fi sabilillah, khud min amwalihim ay anfusihim shadaqah. Ambil jar Tuhan, rampas bila perlu perangi. Di dalam harta orang yang berkemampuan, di situ ada hak 8 orang. Siapa yang 8 orang? Pertama fakir, kedua miskin, ketiga yatim, keempat piatu, kelima janda jompo, keenam mu'allab, ketujuh musafir, kedelapan rumah ibadah. Lalu dalam catatan sejarah pang ada kanang menggawin itu ada terdahulu pada sidin, lebih keras peristiwanya dibandingkan sidin. Siapa? Zaman Sunan Kalijogo 680 tahun yang lalu. Apa Sunan Kalijogo? Begitu Sunan Kalijogo melihat penderitaan rakyat, Sunan Kalijogo melihat penderitaan rakyat, ada nang kelaparan, ada nang kehausan, ada nang kena cacingan, ada nang korengan, macam-macam. Kada sejahtera rakyat saat itu, maka Sunan Kalijogo melihat di gudang dapur rumah sidin, ampun abah sidin, itu nang dirampok sidin. Pertama jagung diambil sidin, paras diambil sidin, makanan-makanan rempah-rempah diambil sidin, dirampok sidin. Rumah orang sugih dirampok sidin. Orang sugihnya nang mana? Nang jolim, menariki harta orang susah. Tukang rentenir meriba orang, berhutang kambing seikong, bayar kambing 3, dirampasnya harta orang, dirampok oleh Sunan Kalijogo malam. Gasan apa itu? Apakah gasan memperkaya diri sendiri? Tidak, tetapi untuk mensejahterakan umatnya Rasulullah. Malam itu juga dibagi-bagi oleh Sunan Kalijogo, habis, dan sidin menggawi itu dengan topeng. Artinya apa? Kada hendak mengetahui orang lawan perbuatan baik sidin, supaya mengamalkan tangan kanan memberi, tangan kiri kada tahu. Lain lawan kita, tangan kanan belum memberi, tetangga kiri kanan dahulu sudah tahu. Nah, celengan masjid higa, nah HP, ya Allah, Masya Allah. Jauh benar kualitas kita wahini, hamba nang wahini jauh benar kualitasnya lawan orang bahari. Orang bahari itu saling menjaga, saling melindungi, saling menyembunyikan lawan ilmu amal dan ibadah. Wahini ya Allah kada memberdai bisi kebisaan, kada memberdai bisi keanuan pamernya, subhanallah luar biasa. Oh kada boleh kayak itu bipajar menyangka jahat, mana tahu ini kada usah sudah. Ya sudah kada salah lagi. Jelaslah perkara musafahah. Nah lalu masalah duitnya, ini kejadiannya. Berdiri pian berdoa. Ini gana-gana awak nang berdua ini, nah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ini kalau di sate nang berdua ini pangulu ya. Masya Allah. Hah? Ini kisahnya. Misalnya ulun nih berkisah lawan siapa ngaran?
Sahrul. Ulun bagi salon Sahrul. Sahrul jalur. Ikam hendakah musafahah? Aku ijazahkan non ikam. Apa itu bib musafahah? Musafahah itu ini. Fadilahnya ini. Kelebihannya ini. Keuntungannya ini. Riwayatnya ini. Begitu ulun kisahkan. Langsung kahandakan inggih wahinian juabib kawalah pian ijazahkan lawan ulun, maka Allah membuka hijab dan perintah itu saat itu disuruh iya na ulun ijazahkan bermusafahah lalu bermusafahah dimusafahahkan dipasangkan surban lagi hidup dipakai surbannya. Ayo sembahyang dipakai imamahnya, dipasangkan imamahnya, dipakai gamisnya, dipakai sandal, dipakai tasbih, nah kayak apa becelak mata tambahannya, memasang kupiah kayak apa, sabigian berpakaian mulai ujung kepala sampai ujung batis. Itu sunnah yang diajarkan Rasulullah, kayak apa memasang sandal, kayak apa memasang baju, kayak apa memasang tudung kepala, nah kayak apa memakai ini, nah kayak apa memakai ini, nah kayak apa memakai imamah, apa gunanya, nah apa bacaannya, nah apa faidahnya. Gesen apa kaina mati nih, minta maaf mati kita, nah ini jadi saksi lagi hidup, pasangakan jadi imamah waktu kita mati kan, maka ini menambah kekuatan kesaksian di dalam kubur dan akan memelihara batang tubuh kita, jasad kita di dalam kubur. Itu musafahah. Musafahah itu ada nang musafahah bapak pandangan. Napa itu? Man ra'ani aw ra'ani amman ra'ani aw ra'aman ra'ani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Kalau tadi man safahani aw safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Barang siapa bersalaman lawan aku atau bersalaman lawan orang yang pernah bersalaman lawan aku, maka sampai kiamat pasti masuk surga. Barang siapa memandang aku, ujar Rasulullah pulang, man ra'ani aw ra'aman ra'ani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Barang siapa pernah memandang aku atau memandang orang yang pernah memandang aku ila yaumil qiyamah dakhalal jannah, masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala. Alhamdulillah tahun 94 ulun mengambil sholawat. Tahun 2004 pertama kali ulun bertemu dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat luar biasa kada kau dikisahkan. Rugi kita hidup kada suah terdapat lawan Rasulullah, tak mimpi pun kada suah. Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadhah. Barang siapa orang pernah memandang Rasulullah dalam keadaan termimpi, pasti orang itu akan bertamuan lawan Rasulullah dalam keadaan yaqadhah. Apa itu yaqadhah? Ini yaqadhah termimpi lah kita nih. Kada bahadapan, mustahil itu. Kada dak Rasulullah sudah wafat, ujar muhaikam. Allah menghendaki cahaya Rasulullah itu kada bematian. Batang tubuh Rasulullah memang ditanamkan di Madinah karena itu keharusan seorang makhluk. Akan tetapi cahaya Rasulullah, jasad sidin, jisim sidin, roh sidin dipelihara akan oleh Allah Ta'ala. Jadi hubungan rohani terjadi itu ada tuntunannya berkat guru-guru kita. Nikmat pian tahulah temimpi Rasulullah, mun sudah temimpi Rasulullah itu kalah dunia. Karena tidak ada yang lebih indah dan tidak ada pertemuan yang lebih indah selain dengan pertemuan dengan baginda Rasulullah. Hati-hati amun kada suah temimpi Rasulullah, bapadah suah temimpi Rasulullah, ketahuan pangaramputnya. Kenapa? Orang temimpi Rasulullah itu ada berisi pencirian. Pian kada suah temimpi Rasulullah, sidin nang berdua ni suah temimpi Rasulullah misalnya. Lalu pian berkisah tengah orang banyak nih, aku kam temimpi Rasulullah jar. Nang berdua ni beranai ya, nya pernah temimpi Rasulullah. Pian maka manduh-anduh aku temimpi Rasulullah, berkisah tengah orang banyak. Nang berdua ni pinandu bo pian tu bakal ramput. Tu orang temimpi Rasulullah tu ada pencirian. Maksud pencirian apa? Ulun adalah pencirian temimpi Rasulullah, bukan pencirian maka itu. Orang nang sudah temimpi Rasulullah tu ada cirinya. Jadi inya bertamuan sama pada suah temimpi, kada usah pakai kesahannya pinandu sama. Oh ini pernah temimpi Rasulullah. Jelaslah. Nah lalu ini kisahnya. Saking kehahimungannya tadi, Menteri Sahrul ini dibariakan sanad ijazah musafahah, lalu keluarkan isi kantong. Sebelah ada 500.000, ambil lagi sebelah.
ada pulang 500.000 julung pulang dalam sini, ada pulang julung pulang kahahimungan kada sebanding duit nang dijulung ini lawan hikmah dan hikayah fadilah nang didapat dunia akhirat pacangan kenana urusan kemizan tak tangkap hirit ke hadapan tunggal ikungan dipertanggungjawabkan kada sebanding harta nang kita keluarkan. Kahimungan dimusafahahkan oleh abah guru sekumpul lalu boleh tak dapat lawan Sahrul Gunawan pulang. Ini Sahrukan, ini Sahrul Gunawan. Nah, itu Menteri Sahrul. Masya Allah. Lalu ujar Sahrukan lawan Sahrul Gunawan bertamuan. Ujar Sahrul Gunawan apa nih habar Sahrukan pulihat pina ceria benar babini pulang kah? Kada ujar Sahrukan ikam tahulah aku hari ini kegembiraan hatiku lebih daripada babini 2 babini 3 lebih daripada bisi duit 1M lawan 10M. Kenapa? Karena aku hari ini diijazahkan musafahah. Apa itu musafahah? Menjelaskan ini berkisah behiman hendak jua tolong pang padahakan lawan Habib aku hendak jua bermusafahah. Lalu nang di sini lapor Abah Habib tuh Sahrul Gunawan hendak jua musafahah kawakah. Jadi ujar ulun isok datangi limbah asar kahimungan limbah dihabari isok limbah asar kada kau guring malam bapanderan berdua nih bapanderan ikam semalam kayak apa akhirnya kayak ini berkisahan napa syaratnya kada ada kada mau pang bahadiah napa lalu berkisah aku semalam bahadiah kada ada dikasih nangaran bahadiah ku calok di kantong kananku ada 500 ku julung, di kantong kiriku 500 ada ku julung, di sini ada ku julung, aku bisi cincin ku julung, aku bisi HP ku julung, emas ku julung, kahahimungan. Lalu napa? Terjadilah panderan. Napa panderannya? Aku nijar berjual pentol iwak aja di pantai. Seitu aku wani mahadiahi. Masa ikam bisi toko bangunan pelabuhan batu bara sama kayak aku jual lah mahadiahi. No, lalu nang di sini berkenalan mahadiahi. Lalu ulun terdapat pulang nang di sini berdiri pulang sikong pulang ulun diri akan. Nah ujar ulun ini banyak. Nah umpat musafahan ini tahuan orang lalu hendak mengambil berkah. Dan abah guru pun juga diperintahkan oleh Rasulullah menyebarkan musafahah itu lalu menangani orang banyak yang ini disuruh mengurusi tangan kanan disuruh mengurusi apa nang diurusi benomor betentu harinya sekian ikung orangnya sehari karena itu seikung bepandangan mata besampukan lintuhut berganti pakaiannya diselendangi diimamahi tadi ini nang mengurusi jadi jangan di sini menentukan hadiahnya umpama 1 juta 2 juta 3 juta nang hendak dapat imamah sekian nang hendak anu aja sekian nang hendak inggan anu aja sekian ditentukan oleh di sini maatur hari maatur jam maatur waktu maatur biaya maatur hadiahnya nang bahadiah 1 juta artinya dapat sekian dapat surban nang bahadiah anu dapat ini. Iya nang dipitnah nih, wah maklar, wah gobang, wah macam-macam. Padahal orang maturakan apa? Duitnya, pian hendak tahu. Hasil musafahah itu kalau pang, oh guru sekumpul tulakan umroh sekeluargaan duit hasil musafahah, kada. Oh guru sekumpul rumah sidin berombak berehab hasil musafahah, kada. Oh guru sekumpul nukar mobil mewah benar dari hasil musafahah guru sekumpul tuh orang sugih kada kekurangan duit. Usaha sidin banyak, hotel sidin banyak bisi. Hah? Jangankan guru sekumpul, ulun aja di Singapura bisi hotel. Hah? Usaha sembako, toko, agen macam-macam pakaian, tambang, berlian guru sekumpul tuh enak tahu. Guru sekumpul tuh bisnis berlian kada tahan bos intan nang wadah kita di Kalimantan nih ecek-ecek kelas teri. Ampun sidin nang berkualitas luar biasa. Kan kalau pang dikira sidin kada ada gawian kada bisi usaha dah cuma lantaran kada kayak kita benar nang sibuk usaha aja kada ada pemandangan itu orang ada nang mengurusi usaha sidin kada kurang-kurang duit penghasilan miliaran hari-hari lalu hasil musafahah tuh kesan apa beranai aja sidin beranai aja berdiam aja sidin tapi tuntung gawian sidin mengurusi umat apa ada isu dulu napa isu
lalu diakali hasil itulah nang dituntung akan ka masjid. Selamat kalau pian hasil infak pian tak ka masjid. Kemudian kirim ke sekolahan Yaman Hadramaut, kirim ke sekolahan Mekah, kirim ke sekolahan Madinah. Bila orang Martapura terlebih cucu Rasulullah, inya orang kada mampu, jangan ditarik biaya. Nah, beranai aja sidin kada ada sidin berkisah-kisah orang maka menyumpahi kanyang dibunguli guru sakumpul berbagi musafaha ini itu tahu menyumpahi ya. Nang menyumpahi ini di mana berbuat baiknya orang nang disumpahi maka perbuatan baiknya nyata pian sumpahi dosa sidin tak hapus pahala sidin tak pahala pian tak kawadah sidin. Siapa nang untung siapa nang rugi? Ayo siapa nang untung siapa nang untung? Bubuhan nang duduk kita nang berdirian ini kalah dudukan sudah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jelaslah. Jelaskah sudah masalah musafahah tu paham kah sudah pian? Paham kalau sudah?